Bangsa-bangsa bangkitlah dan bersoraklah serta permaklumkan kabar baik. Lahir Kristus terang ajaib, kita surga bergema. Lahir Raja mulia. Yang bakal lahir dari
masuk, belum masuk. Oh ya. Dia hamu manami nami perjulu dono nami selamat datang ma di perayaan Natal umum di tengah-tengah ni Uria tah KBP di sudi ruas ni Uria nabui ro di bagasan sedarion adorang so tabuhai ulota takas do pasaton nami serta paihutiu macara nanai si pakiota di bagasa bornginon na lau memandu hita mabuak kita tu dapat lau makanguluhon hata ni debata do parsaurata marite ibadah na tapatu pa di bagasa bornginon asa marguna bermakna pestata las ni rohata di bagasa tikion alani atas nama ni sudi parhalado do petugas di pelayan di bagasan bornginon dohonon nami matu hita saluna selamat Natal madihita saluna. Oke mulak mamang masuk mahita tu acara pamuhai ini parpunguan lau pagala lau sekaligus dok pagala lilinan non di jauh ni nang diakones pian non gor-gor ni aka na pagala lilin asa mengaradihian pinasa matina korso Ujo hami ma aka na pagala lilin mewakili sekolah minggu Kesia Lubis, mewakili remaja Matthew Aritonang, mewakili Naposo Laura Sianipar, mewakili Paropuan Nyonya Gesiagian N Borusitorus, mewakili Ama Amang J Simatupang, mewakili Parhalado Amang Situaha Simatupang. Upasa kami matiki asaro 7. Naung di jonakin di sokyama kainang akamang baris di son mengadop tu son tujulu mengadap tu sop itu sabda Salinai hujo hami inang Nyonya Gesiagian Borusitorus, molo dangadong hupangido hami maharadion inang Nyonya Gultom Borusi Matupang.
masuk mahita tu acara ia kamanga kenang pamuhani parpungan lau bagalak lin nunga tubu raja ni hadameon nunga tuturo ibana nunga di tonga-tonga taibana nunga patar asi ni roha ni debata di tonga-tonga ni huriana nunga patar papahenan ni debata di portibion di lehon anak na Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion alani naing madohonota Pardengan basa do debata jalaro isa leleng-leleng na do ase ni rohana marsuk susutonang hasil tonganan idama debata Jehovah sadiri madok haholongon sa liling-liling na hubay magkaholongiho di bahene hutugu-tugu ho marhite-hite asin ni roha atong di bagasan las ni roha tahatid dakon ma di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluay di tadi kodo sangap na laumanopot hita na di pardangolanon asa marsangap iba na marhite ulaw na balgay atong tada naong di tonga-tongat tapanodangi kupakala kami malilin naong adong dison. Ulak mamu pinasa upasatami ma tu para kita adorang sotap mulai ibadah ta dina pagalak lilin nakanin ido anon na pagalak lilin pasahaton tu aka ruas asa diinggo be di aka utusan nakanin na paduahon di namarkor di sebelum liturgi panopaon diawali dohok kor sian song leader di nomor 12 kor gabungan ama ina di nomor 10 opat ima solo sian sekolah minggu epi Boruhu Tagalog songonima boa-boa masuk mahita di bagasan ibadah ta tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 56 ayat sada 2 doho ayat 4. Simon
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumo palangi dohot tanoon, amen. Nunga patar hangoluani, jalanunga huidahami, jalanunga huhati dakok kami, dohot hubaritahok kami tuhamu hangoluan na saleleng dileleng na dilabung ni amay hiyan, jala naung patar di hami, haleluya. Martangi ang mahita. Ale ama nami, ama ni Jesus Kristus Tuhan nami, na tubu di huta Bethlehem, say pinuji maguarmu na badiay, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu ho do hami sian haholomon tu hatiuron, jala di padomu ho do hami, naholang hian sian ho, gabe saor muse dohot ho, gok halalas ni roha do hami alanii, say jalo mahamolateon ni rohanami, naung tinopotmu marhite-hite anakmi. Amen. Hudul mahami. Marede mahita sian buku ede o nomor 112 ayat 1 doho ayat 2. Bata dihita di parpunguan bodari ari hatutubu ni Tuhan Yesus ima sian Rom 12 ayat 1. Nahua apoi mahamu ale akadongan marhite-hite asini rohan ni debata pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangolu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton di na marroha. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amen. Marede mahita. See
rohata tatopoti madosata diadopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala amanami, hujau hami do guarmu nabadiai, ala natargogot hami marningot dosa nami, say marasini roha mahomida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabijol maalanihan, namate jalanahe siya namate, namanay kabalogit jang loho mangutihon pahami, asiro hamni hami, sa patoktong mahinami roha hamulatiaw tuho. Oton di parbadia pangapul di namarsak roha, pamaluma sa luhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitean ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho ali debata ama anak doho tod di parbadia, amen. Tabige mabagabaga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosa. Musat pe akka dolok jala humuttal pe akka robean, alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musa siako, jala padan ni hadameoku nasotupa humordit, ninna Jahoba siasihiho, hasangapon ma di debata na dikijang. Amen. Marede mahita. Debata epistel di parpunguan bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus tarsurat di ulaon ni apostel 10 tolu mamukasian ayat 21 ayat 25 dungi dipangido nasida ma raja jadi dilehon debata matu nasida si Saulus anak ni Sikis marga Benjamin leleng ni 40 tahun. Jadi dong bakit ma dinasida si Daud gantihin dan raja nasida naging natigdak kon mahidi na iblok na munga ti pangaw si Daud anak ni si Isai halomwaki si Pasaus nasa sian pinopar ni ima di paro debata di halak Israel Jesus ima si palua na pinarbaga-baganay patujulo ni Harona di baritahon si Yohanes kusandok bangsa Israel pandidiyon mandokon pawahon Mariak ujuni lakana didok si Johannesi dada au nan nyarop ni rohamuna dipudiku do ibanaro nahurang tama do au mananggali si patuna ido sahana martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Marede mahita.
sahati dakon maha porsiotai songon nahinati dakon ni dongata di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siantod di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu diari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo naso hatudosani di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai na madok mulak mangolu sogo daging ni halak naong mate doho dihanguluan na sora suda. Amin.
Yesus datang, dan Yesus datang kembali. Tabegema liturgi barita panopaon di debata di Portibion. Sada Musa Sada ayat Sada 1 ayat 2. Dimulana ditopa debata langit dohot panoon. Dungi tarulang matanoi gabe halonganan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap matondi ni debata di atas miakaan. Sada Musa Sada ayat 5. Dungi di goar debatama na tiuri arian goar nina holomi borngin. Dungi bot maari torang maari muse ima ari parjolo. Sada Musa Sada ayat 21. Dungi ditirik debatama sudena tinopanai. Jadi nunga dengkan situtu dungi bot maari torang maari muse ima ari paonopon. Amin. Pasalmen 104 ayat 24. Tung nalan situtudo akka jadijanmu ale Jehovah salut nai dipauli ho marhite-hite habis taran. Tunggong jadi-jadianmu do tanaon. Pasalmen 104 ayat 27 1 ayat 28. Saluhut nasida mangaranap tuho asalehononmu si panganon nasida di kuntinabe. Molo di leon ho di nasida dijumputi nasida molo di patelek ho tanganmu butongan nasida di nadinggani. Pasalmen 104 ayat 31. Sayrodi sadelelengna maha muliaon ni Jehovah marlas ni rohama Jehovah mida aka jadi-jadian nai. Pasalmen 104 ayat 30. Endehonokku ma Jehovah saleleng di ngolokku. Upalu parhinaloan maahu upuji debatakku. Saleleng adong dope ahu. Amin. Kor gabungan ama ina.
Sada bumi jorma tu bagasan rusa dogo tu baga-baga. Diujuti liturgi dibuka di bata atur khas baga-baga. Efesium tunggu ayat 11. Dogma tunasida son sistem nama Allah. Nina Tuhan Jawa. Tuhan Solomon dorohaku midaham pea di hampat parjalan. So ikut midaham lalani parjalan. Tumana ikut dalam lainnya asal mau atau sayuran mana ikut
KBP Guru Tagalu. Bagaimana bunyi liturgi baga-baga lewat hatutup di Sipalung.
Yesaya 40 ayat 1. Hei mau, persinodakmu, ay nakapapanamdaku, jalan beliau-beliau di saatnya atas. Diuduti liturgi hasasaut di bagai-bagai imah hatutubu ni si paluai. Jadi Tuhan Maha Satu Diri, masa ada surah di galuk Bona binasara. Hormatlah Nancy Joseph, Nasia Galilea, Ia Nazaret, Angkok Dua Sudia, Nuhuta di Sijau, Nama Goa Bethlehem, Alas yang Kepala, Jalan Warga di Sijau, Ibadah, Masuranto Dirinya, Rambo Sibalia, Orwatai, Lukas 2 ayat 8 roni itu dari dinadasina segala gok mahal di hamulon di tubuh ma anak buah batuna di bawah ma di piaku ma di bagas ini negara alas walau inganan naasi di parnyanan nasida. Lukas 2 ayat 8 ayat 8 saat rodi ayat 10 sada. Jadi adong ma marborngin di ladang, nah di sini akka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan ma nasida, jala marsinondang ma sangap ni Tuhani umaliang nasida gabe ma biar situtuma alai didok suruh-suruani ma ku nasida unang ma biar hamu ai barita alalas niroha godangdo ubohan suhamuna parsaulian ni sandok bangsoi ai naung kubudo di hamu sabornginon di hutani si Daud si Paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. Onma pertinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu rodi ayat 14. Jala topuma adong dongan disuruh-suruani torop akaparangan par banua kijang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata di kijang dame ma di tanaon dia kajolma halomoani. Nunga roha tuaon mi nunga tubu si paluai
atong tapuji ma di bata. Hasangapon ma di debata na di digijang, dame ma di tanoon, di akajol ma halumuan. Dia ka utusan na pagalak lilin na kanin sa Roma hamu tujolo amang inang. Hamua kadongan sahuria di horhon hatu tubuh ni Jesusido obas nai baru parsaoran nai baru dohot holong nai baru jakon masih paluai sondang ni lilinon ma songon simbol ni namar padan hita bornginon naso taulahon bedosa rade mahita manesa dosa ni dongatta Tuhata domadok, ahu do panodang ni portibion, nasotupa bemardalan di naholom nasa namanghuto naong. Atong borhat mahamu manopo takaruas pagala kamu ma lilin na di tangan nasida laos di pamate ma lampu.
angkat tibo. Nunga tubuh si paluai raja ni hadameon nunga tutuga bejol mai bana humokop pita nunga sikop baga-baga ni debatana sian narubi tajakon mai bana turohata asa ibana gabe arta nau marga dihita ima haluaon na pinatu panai jalamomos matatiyo pakirimon nata parhatopoti ai haposado namar baga-baga hoca amin hudul mahamu saluhutna. Marede mahita sian buku ede nomor 46 ayat sada dohot udukna huhu ma tapasahat peleata sada a dohot sada b.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas makamanga kainang hata ni debatana na taripar dihita di pestata di bagasa Bornginon imana tersurat di Mika 5 ayat 1 sahatu ayat 4 tapai hutihut mahujaha di tonga-tongata alayang koho ali Betlehem Efrata mamet metu doho nian anggo tung pola jujuron tua kahutan nama ribu-ribu di Juda hape sian hodo haroroan ni nagabe panggung komi di Israel jala akka haroroanna sian nahinan sian akka ari narobi saliling nililingna dibaheni pasahaton na manasida sahat rodi tiki pangitubuan ni na manubuhon jala mulak pasi-pasi ni akka hahanggina tuaka anak ni Israel alay jongjong anggo ibana jala marmahan mga sahon gogo ni Jehovah marhite-hite hamuliaon ni goar ni Jehovah debatana. Jadi maringanan manasida ay tibul maibana di si rodi yaka ujung ni tanaon. Jala ibana gabe hadameon molo naing ro asur tutanota molo naing lutahan na bagasta akka na buluni. Jadi pati dangot tama mangalo ibana pitu parmahan dohot walu iduk ni jolma. Hujah di hati Indonesia, tetapi engkau hai Betlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, dan padamu akan bangkit bagiku seorang yang akan memerintah Israel, yang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Sebab itu ia akan membiarkan mereka sampai waktu perempuan yang akan melahirkan telah melahirkan. Lalu selebihnya dari saudara-saudaranya akan kembali kepada orang Israel. Maka ia akan bertindak dan akan mengembalakan mereka dalam kekuatan Tuhan, dalam kemegahan nama Tuhan Allahnya. Mereka akan tinggal tetap, sebab sekarang ia menjadi besar sampai ke ujung bumi, dan ia menjadi damai sejahtera. Apabila Asyur masuk ke negeri kita, dan apabila ia menginjak tanah kita, maka kita akan membangkitkan melawan dia 7 gembala, bahkan 8 pemimpin manusia. Dihamu kadongan dahin holongan di bagasan Kristus Yesus. Ido nauborat di sadahara jaun manang di tonga-tonga ni Portibion molo rajana molo pemimpinna nagabe si togu-toguon molo pemimpinna manang rajana si ulahon hajahaton molo pemimpinna dohot rajana dang mampu be lao mabuan na niuluhon na bangsona hobar tu arah manang tujuan ni harajau ni manang tujuan ni kerajaan ni. Moladong sada bangsona kacau pada umumna ala ni raja dang bertanggung jawab manguluhon memimpin harajaan na manang nani rajaan. Pasti doi gabe boy kacau balau di sude perdalanan ni bangsoi. Apalagi molo pemerintahan ni saya selalu bertumpu tu kepemimpinan ni raja. Idona terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel. Apalagi dung diangkat manang dung terpilit gabe raja manguluhon nasida mulai sian Raja Saul. Tengok do barita di pada Nairobi di perjanjian lama
Na terakhir Samuel ma nagabe panguhum di tonga-tonga di bangsoi setelah marungutugut manasida angkat marihami raja asadong manguluhok kami diangkat ma Raja Saul. Ternyata Raja Saul, raja na diangkat, raja na memimpin nasida, justru raja na jahat. Tarida doi jala jupang do pangalaho hajahatoni mulai sian Raja Saul ai gabe ibana do mangabati bahkan palililili Raja Daud na pinabakit ni debata na lao manguluhon do manggatihon ibana. Sepola do Raja Saul gabe ditinggal hot debata, ditinggal hot todi ni debata sehingga dang mampu beibana mangula son sahalak raja di tonga-tongan Israel. Songonido selanjutnya pola do adong mangnapiga raja na paling jahat termasuk sa sitong na Raja Daud siulahon na hajahatot do ibana termasuk mamuse si Rehabeam do Jerobeam anak ni Raja Salomo iduban na pecah dua manang mabola bangsa Israel na ginuaran na Israel Utara dohot Israel Selatan na berpusat di Samaria dohot di Jerusalem. Sahat do kepemimpinani dung terbagi dua. Raja adong di Israel Selatan, adong raja di Israel Utara. Alai sudetong rajai sai godang ado na mangula na so taulomonirohan ni debata justru nagabe siula hajahaton sehingga dang boy na sida memimpin bangsoi. Hape pola na nianut ni harajaon Israel teokrasi na selalu diandalkan nasida rajai naik koporsea tu debata jalai komarujahan tu debata ido asa mampu manguluhon molo berbalik siat debata justru di sido jupang kekacauan di tonga-tonga ni bangsa Israel. Sian kenyataan ido manang sian raja na setotong berbalik siat debata gabe mangula hajahaton ido mabain na sida jojo terbuang mabangso Israel tu Babel terbuang manasida di Asur justru na terbuang ido nasida gabe tangadong be pangharapan dangadong be pakirimun nasida putus harapan manasida babua naso bangso ni debatabe di hilala nasida babua naso bangso na pinili ni debatabe nasida alani naong pinarhatoban ni bangso na adong di sekitar nasida pangotak pakorhon pengaruh ni akar raja na berbalik naso setia naso taat tu debata di bagasan ulaun dohot di naso apakobasion nasida. Di kondisi naso adong berpengharapan lau membimbing menggembalakan mengarahkan nasida. Di sido ro suara ni Nabi Mika, di sido suara ni panurirang Mika madok. Na Roma raja damai, na Roma raja hadameon, na Roma raja na lau marmahani nasida, marmahani bangsa Israel. Raja na berbeda, raja na marasing, sian akar raja-raja naung manguluhon nasida nasay launay iman natajahan akin di turpuhon di Mika 5 ayat 1:14 dot seterusnya sa sitong na di sidi ko barhod do boha kehadiran ni seorang raja manang raja damai raja hadameon rotu tonga-tonga ni bangsoy mabuan pengharapan mabuan pakirimon mabuan lasniroha di tonga-tonga ni parnguluon. Ido na laos tapay hutihut sahatu tikyon jala ido na tapestahon sahatu sadarion ima marhite di haroron ni raja dame naung sorang tutonga-tonga ni portibion ima Jesus Kristus. Buasa tadok ibana raja damai, buasa tadok ibana raja damai.
alai sotung salah te molo tadok Raja Dame sotung carita Raja Dame tau 10 dorai gudang dosia kita tahu mehama bagi Raja Dame marga si otang adong sapulsira istrina. Jadi dibobod do istri non na sapulsion gabe di bai maguarna si Raja Dame ala berdame sapulsia istrina. Dangi sotung tahilala Raja Dame na soni alai Raja Dame yang ima Jesus na rotu tonga-tonga ni Portibion na boy pada mehon hita tu de bata na boy pada mehon hita dohot jol. Ido nagabe situhu ni kehadiran ni Yesus tu tonga-tonga ni Portibion. Ido dasar ni haroro ni Yesus tu tonga-tonga ni Portibion. Asa di padame hita dohot de bata, jala di padame hita sama hita jolma manusia. Nah terjadi di tonga-tonga ni bangsa Israel dan adong behadameon ala raja dan setia, raja dan uduk, raja na berbalik siana dupan ni debata. Justru lausido maben nasida dang mardame sama nasida bahkan dang mardame rohana dang mardame ngoluna dinasa ulaonna dinasa ingananna ala sai totong patagam-tagam biar sai totong patagam-tagam sian akka perhatobanan nanaing maperhatoban nasida alai di baga-baga na pinasahat ni si Mika manang panurirang Mika Roma Raja Hadameon Roma Raja Damay na padamehon bangsoy na mangalehon Hadameon di tonga-tonga di bangsoy na mangalehon Hadameon di tonga-tonga ni ngulu na sida asa marlas ni roha na sida akamanga kainang sianido nang dijou aplikasi honot tanwaing turpuhon di bagasan pernguluota apalagi di pesta Natal nata patupa di bagasan Bornginon Natal umum di tonga-tonga ni huriat na perjolo taida manang tarefleksiho majolo tu dirita bohado hita anuai mengendalikan akka keluarga manang natauluho di tonga-tonga ni keluarga bodoh hita totong bertanggung jawab songon sahalak malim songon sahalak parmahan di tonga-tonga ni keluarga tadok majolo natoras dakolan ama alai dohot doina untuk mengendalikan untuk mengarahkan menggembalakan aka anak-anak manang anak kota di tonga-tonga ni keluarga bohado hita nuai tutu rikot dohita manguji dirita rikot dohita lau mengevaluasi pakubasiota di tonga-tonga ni dirita totong dope hita bertanggung jawab majalo tugas dohot ulau ni siad debata lau patupa ulaun dohot mengarahkan akayanakon do keluarga taho Bartolomeo ni rohani debata manang nongsong raja-raja ni Israel na mementingkan dirina sadiri na mementingkan holan perdalananna bahkan dang peduli tu debata dang dihabiari debata bahado hita nuaing tahabiari do debata uduk do hita tu debata lau mangula ulaon di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni pakubasion di tonga-tonga ni ulaon na pinasahat ni debata sipatu paota di tonga-tonga ni keluarga tabi suku-suku ni tatiyuk mai asa ta ulang muse bohado tutu pengendalian bohado tutu panugu-nuguon bohado tutu parmahaniota di tonga-tonga ni keluar alai selanjutnya kamanga kainang boy dolos idaota siat turpuhon manang sian hata ni debatan naung tajahan nakin jaminan diakana porsea jaminan di hala Kristen jaminan di nama jalo Yesus di bagasan nguduna gabe olo jalarade di parmahani Yesus di bagasan ngulu di parmahani Yesus di perdalanata di tonga-tonga ni Portibion akana olo di parmahani Yesus akana olo di parmahani debata sianima gabe jalo otta mardame hita tu debata wahado nuaing pardamiata tu debata
Bohado nuaing perdamaiata, dinasa pangulauta, dinasa tanggung jawabta, dinasa pabahenata, tuadopan ni debata. Tutudo hita mardame, ciri khas ni halak na mardame, boy totong pajupang di bagasan komunikasi na dengkan. Bohado komunikasi tanwaing tu debata, molo nong tutu mardame hita do debata, molo hudok mardame au tu debata, bohado pakkata yokku tu debata, hutangi hoddo ibana. Molo marsuara ibana, molo disungguli au, molo dipaingo tau, hutangi hoddo di bagasan ngoluku. Totu jauh-jauh nak kamang sangat menggugah hita, wahado tutu hita nuaing tu debata. Kudang do bayang-bayang di bagasan ngulu ni jolma na perpudion. Seolah-olah molo debata dan apalah secara langsung gabe bui hita pajupang ima perasaan do bayang-bayang di gudang jolma nuai. Ido bayan na jut jolma manang gudang halak seolah-olah hola di parmingguan do berkomunikasi do debata pajupang do debata molo mare de mamuji debata molo mabege jamita seolah-olah di si do komunikasi do debata berarti selebihna hola komunikasi do portibion do hola madalani portibion sia roha-rohana sabbing HP dangi molo halak nong mardame do debata na setotong mapadengkan komunikasi na persauran na do debata manang di dia pe ibana setotong do mga sahod debata serap do debata molo mangula ibana molo karejo ibana di kantor ikut dihilala ibana na debata rap do ibana di ulaw nei molo di perdalanan ibana ikut dipakilalahon ibana na debata rap do ibana di perdalanan ni molo adong pergumulan na molo adong tantangan na ikut dihilala ibana debata rap do ibana di bagasan pergumulan ni. Apalagi molo marlas ni roha ibana, jupangan parutungan ibana, ikon hilalaon na, debata rap dohot ibana, dilas ni rohai, rap dohot ibana di parutungan ni. Berarti di setiap langkah, di setiap gerak-gerikta, di si tahilala rap hita dohot debata, bahkan rap hita pajupang dohot debata, marsaur dohot debata. Ido song nahinirim ni bangsa Israel jala ido nahinirim ni akan aporsea naong majakon Jesus mangula mangolu di bagasan nguluna na pada mehok kita tu debata anggo so ido pe tang mardame do pe hita dohot debata anggo sang marsangga-sangga manang sasatokin sahali-sahali pajupang to tudang dame do pe alai molo nang boy tahilala ibana rap do tita totu pancaran ni ngolut tape pancaran ni pakkatayot tape pancaran ni sudena tapatupa di bagasan ngoluta nunga bersumber marharoroan sian ibana naong pada mehok kita dohot debata ido bain na dibain topik ni mingguta di bagasan sadario manang topik ni pestasta di minggu Natal umumon Raja Damai telah lahir. Nunga tubuh Raja Hadameoni. Molo nang tubuh do Raja Hadameoni di bagasan nguluta, ima naong marga molo olo hita mardame di bagasan nguluta. Apalagi mardame dohot debata. Ido benadong silangon sada tugijang manggobarhok kita mardame dohot debata dang pisa behita do debata alani Jesus Kristus naong sorang naong rotu tonga-tonga ni portibio alaya kamanga kainang pancaran ni ngulu ni halat naong mardame dohot debata tarida may di bagasan nguluna mardame may bana dohot dirina mardame may bana dohot dongan na jolma mardame may bana dohot portibion molo seadong dope na somardame do dongan na
seula-kula konorta doe di jamita manang dia ka ulau di tonga-tonga ni huria ngekon ula konota ikod di bagasan dami. Porsea doau dangadong binasomar dami hita sama hita di son. Nga somal di dokdongan takuwo to manang naha say ulak-ulak kunok kudo manuk manang naha istila na somal di pakke di son molo di hutan asing adong madidok marsading takuwo to ahado molo di so bahasa molo di dok marsading berarti dang masyatoan berarti marbada man bombe ate adong do pesia tonga-tonga ta sama hita mar bombe manang amata tuinata mar bombe manang simatua tu paromain mar bombe manang namareda mar bombe marhaha maranggi mar bombe omara nuaing naing di jauh hita tinggalkan pasiding bombe ini mardame hita sama hita ala nong mardame hita dohot debata dang boy sirang mardame tu debata dohot mardame tu donga jolma molo marsirang idang salipi molo marsirang do mardame dohot donga jolma hape dang mardame tu debata dang pengikut Kristusi manang sebaliknya mardame dohot debata ala idang mardame dohot donga jolma itu bukan pengikut Kristus. Ikon sadala doi pardamaian tu debata do pardamaian do donga jolma di sido gabe takas tahilala Jesus nang rotu tonga-tonga ni pertibion nama buan hadameo dihita nama buan parsaoran na dengkad di bagasan ngoluta ala ido situhun ni kehadiran ni Jesus nama buan hadameon tu ngoluta di tonga-tonga ni pertibion atau ngakamanga kainang mula-mula kita non molo adong dope bombena nuain itori jalang man non holasai ibadah jala mula adong dope bombena unang pola doho marulon na badia marsugut mariswang doi saita bege sunggul-sunggul ta bege si paingot hape se marbombe dope hita marsading dope hita mariswang ala Jesus naong ro jala Jesus naong lahir tutonga-tonga ni pertibion mabuan hadameo di hita mabuan hadameo di ngoluta mabuan hadameo di keluargata jala mabuan hadameon asa mardame hita dohot ibana naong debata na setotong madongani hita di bagasan ngoluta asa sonang rohatta jala marlas ni roha hita diaka perdalanata di tonga-tonga ni pertibion. Amin martang yang mahita. Mauliate matuhad di basat rohanami diho. Ala dijo hodo hami. Lam takas makilalahon mangatusi. Makaporsiai harorom tutonga-tonga ni pertibion. Sorak ko gabi jolma manusia songok kami. Ditinggal hoko hasang apom asa mabuan dame di hami mabuat dame di tonga-tonga ni pertibion gabi mardame mahami dohot amai dohot debata di sima gabi totong denggan persaoran nami marhite na se mangula hami marujahan ho Bartolomo ni roham marhite na se maparbae na kami ho bartu uhummu ho bartu patikmu asa saihu patarida ho kami ngolu na se totong ho Bartolomo ni roham na marsaor dohot hatam martangiang tuho diganup tiki diganup inganan manang di dia pehami mangalaka do mangula jalamat pakor homai nang di parsaoran nami hami sama hami di ngulu nami secara pribadi mardame hami ala naung di suatu kodame di hami mardame hami di tonga-tonga ni keluarga ama ina dohot akayan nakon mardame hami di tonga-tonga ni huriam mardame hami di tonga-tonga ni masyarakat dauma di hami
akka pargutu-gutuan do parbada-badaan asa hupataridah kami ngolu naung porsea ngolu naung wajakoko ngolu naung tutu majalo Yesus seorang di roha di ngolu di pikiran nang ditodi nami atong Tuhan pabor hatami sian parmingguon nami di Bornginon di Bagasad dami asa hupa uju kami maka parbada-badaan molo haruar hami sian garijaon mardame mahami tudongan nami asa marlas ni roha hami rap dohot dongan nami mangauhon do majakon asini roham di ngolu nami pasu-pasu mahami saluhutna di tonga-tonga ni keluarga do di tonga-tonga ni ngolu nami tarlumobi dia kaperayaan nami tuari marsogot di parningotan nami di hari hatutubum jalan lao supatu pahami do ulaon nabadia asalam takasu jalo hami hasesani dosa haluaon sian hamatean naung dilehokodi hami hanguluan nama notong ima totong mian margurasa mangula di bagasan roha do di pikiran nami atong diho mahami pasu hami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung ngamartangyak kami diho amin. Tapuji Tuhan mari dihita sian nomor 608 ayat sada do saterusna hut papungu pilihan
tapasahat mapilian na tapapunguntodo pan di bata matangi yang mahita. Ali di bata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhod si leo-leo na denggandot na so libasan na mauliutos. Hupasahat tami masyan na nilion mito hami pilian nami tuho. Say jalo may kabiop na hutsus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso para siya kami pilianon. Pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni si leon-leon mito hami. Asalam gigir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana neneho Aliyah manami na di banwagi jang sa pinorbadia magwarm. Sayro maharajon. Say saut malomoni roham di banutongon songon na di banwagi jang. Lehon matuhami sedero nang uluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami to gihon to pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Sandame jala-jalo mapasu-pasu sian Tuhan debatamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Selamat Natal madihita, tajalang mana dihabirang tadok na di siamuta, tadok ma selamat Natal, lau pataruhok kita tu Natal marsugot, di nanaing siwi hutonota, di tonga-tonga ni huriata marsugot. Bombe.